торғасын, молибден, вольфрам, сияқты соғышымызына өте керек металдарды көп шығаруға келдік. Қазақстан жерінде мұндай металдардың кені өте көп. Олардың ішіндегі ең маңызды, ең жеңіл пайдалануға болатын кендерді тезірек зерттеп, тезірек өндіріске беру Қазақстанның, Еуропаның қазіргі уақыттағы ең күшті міндеті. Біздің геологист институттың биылғы жылғы планы түгелін осы уақытта бейімделіп отыр. Қазір біз осы мәселенің түрлі жағдайларын қарастырамыз.